Malawi Today. Ndizi fotokoza mwachidule koma ndimafuna ndiyambe kuti judiciary inapanga mfundo zawo ikunena kuti iwo akamapanga zinthu zawo akufuna kuti azipanga expeditious and impartial justice for all, kuti azipereka chilango chigamulo kapena kuti chilungamo mwachangu komanso mosayang'ana mbali mosakondera. Ntchito yawo paja iwo a judiciary akumakoti ndiwo kutanthauzira komanso kuteteza komanso kuonesa kuti malamulo aja akugwira ntchito, malamulo akulu a constitution komanso ndi malamulo ena onse amene akuchita, koma izi azizipanga moziyimira pawokha komanso mosakondera ayi. Fundo zabwino so papepa pali bwinobwino ma values awo ananena kuti integrity, transparency, accountability, responsiveness, teamwork, professionalism. So you see, if you take all these things, tikayang'ana makoti athu kuli integrity kumene kuchako zero. In terms of also when you talk about zero, so we kulibe one to integrity aliko kumano. What is coming out from the makoti athu in totality, the face of it, and when you look at the general approach that the courts have taken, there's zero integrity, especially because you talk from the highest point, Supreme Court, kuti chibwana cha Mchombolende mpaka na panopabe Finance Bank versus Reserve Bank of Malawi and the Attorney General and the Honorable the Attorney General decision made just sinatrusidwe a month since anatrusa kachigamulo kawo kachakamena kuti kaoda kawo one page mpaka na panopa sanalembe chigamulo chija chibwana. And you see, we are okay, we want to move on. If I say move on, iniyo anzikamanda ndi koti lanu la kuntundako tatulusa mchigamulo tifuna tione kuti chani kuti Finance Bank yatani and why should we pay them. I insist kunena kuti ndikaunguza aunika malamulo mena maendera ndikazaunika mene nkhani inaendera nkhani iyi Malawi sikuenda kupereka khodo olwantambala kwa Finance Bank chifukwa chonena zokuti he who comes to equity must come with clean hands. These guys do not have clean hands. Yes, I agree with the understanding and the realization that administrative justice was breached. Section 43 of the Constitution since naende pamene ndipo tinalangiza aso kumbuyo komano overall justice inachitika pa decision imene akatsala nalemba ku High Court zaka zingapo zapitazo, zaka mwina 10 zapitazo zimene analemba akatsala. So azikamanda achikopa ndi azinzawo akuvutika kuti alemba zotani ndipo akalemba chigamulo musachiona chigamulo chake chizakhala chosamveka bwinobwino. Tikuyang'ananso maso athu kuyang'ana tiyike wake up Malawians, wake up. I keep on doing this because amalawi timagona kwambiri. Nkhani ya Amelis Hotel ndi Press Trust, trust fund, pension trust fund, timakamba tinabweresa zinthu zija zimakamba ngati tingokokomeza ndipo tinanena Attorney General sizingatheki transaction iyi kuchitika Attorney General sali menemu ndithu ma activist anatuka Attorney General sizikubuguza. Lero Malawi Society atusa chikalata chimene chikuonesa kuti Attorney General anali pa sokolo ndipo kumachita kuti mukatereni apapa ndi muonesa you should deal with these people, you should proceed and deal blah blah blah. What am I trying to say? Can you Finance Bank iji tikati kugona chonchi a registrar aenda mbali adusa mbali apeza kuti alemba chigamulo ndipo kwatuka matrillion, even itatuka 1 trillion, even itatuka 100 billion is unacceptable. Sindama zomwe tikuyenda kupereka Malawi nechimene chimachitika ntonena kuti Attorney General akhala ndi kati yake my Supreme Court judge makamaka mkulu wa zonsezi ndi chikopa silavu munchikopa akhala ndi chikati ameneyo ndekuti kuchipani kwa DPP kukhaso chikati munthu amene akuyendesa za kuchipani kukhaso kati anthu maminister ena ake amene ndi voice akhaso ndi makati awo. That's how they do these people, that's how they rape us. Anthu amati panga nkhaza kutibera moteromo. So zimene zizi tikuyena kuti tipange awaken a registrar asapange zawo zachibwana, asapange, as I said earlier on when you look at the law
sindikuziwa kuti chikuchitika nchani, sindikuziwa kuti akufuna kuti panga chipongwe ni ndani, koma satikwanisa. Whatever the case, we are here. We are here to say. Then we know kuti pamene tikhala chete, pamene tikhala kuti tayiwala zimene zikuchitika, anthu aja agwirizana ndipo atibera ndalama. Tikuyenera kuti tidzuke, tizikhala tili maso, tisagone pa nkhani ya finance. Ndiye tikaona ma core values awo za integrity palibepo, za transparency sizikuoneka kuti akulemba chigamulo ndani. Ndasi mkoti anakalipira koti laling'ono mu chigamulo china chimene anapereka, unena kuti simungamapereke ka koti order kakang'ono. Zimene nzopereka chikayiko kwa mtundu wa anthu Amalawi amene akuyenera kugwiritsa ntchito makoti kuti china chake sichikuyenda bwino. China chimene ndinganene ndichonena kunena kuti issue ya responsiveness akuoneka kuti makoti akukanika zitu awani maiso awo omwe anazikira mulingo kuti ife akoti tikuyenera tizipanga izi, so akulephera maiso awo omwe mulingo omwe anazikira yoeni za teamwork imene kuchitika kuko ndi teamwork ya mbava, teamwork ya asakwi afiti found ufiti umene umachitika kusimukoti ufiti kamene kuti mfiti the real fit, the real wizards and witches ndi ma judges aku Supreme Court, aku High Court, ma Magistrate Court, aweruza milandu aku makoti ang'ono kuchitika ufiti wenu ndi umene ujauka usatani kama ti satanic ndi imene okay, you know. Anthu talepera kuzitenga zinthu kuzika mu context to understand mene moyo mayendera kuyendera. Tikamakamba za satanism, tikamakamba za satanism mutu ndi imene amene akubweretsa injustice, amene akukhomerera azimayi amasiye, azimayi kuti mwina asiyidwa banja lawo latha moti chuma chigawire bwinobwino kweza kuti atengedwa advantage wakukomereredwa mzibambo amene ali ndi chuma, kapena wakukomereredwa mzimayi chifukwa kuti amene akuweza mlandu wamugonaso mzimayiyo wampanga chipongwe, bambo waluza mzimayiyo so wakuoneka kuti wawina wagonedwa wapangidwaso chiwembu. Pamene ana ku Magistrate Court ku Child Justice Court sakulandira chigamulo mwenye ya chilungamo sichikutuluka, pamene achina Musa John akumangira pamene sana lakwe, pamene boma la Malawi likuyenera kutenga ndalama kupereka kwa anthu amene sanalakiridwe ndicho linga choti anthu aja akagawane kumbali, majaji aja maloya akagawane ndalama zija kumbali. Satanism ndi imeneyo because you are basically kubweretsa ufumu wa demon. Ufumu wa demon uchakumena chani kumena miso. So I want the church should start talking about the Bible in a practical context, in reality. Don't talk about theory. The word of God is practical. Mawu a Mulungu amakhala ogwirizana ndi moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Can the church start talking about real issues? We should not be theoretical. Samagambe za kubwera kwa Ambuye Yesu, za salvation kuti yayi zisapita kumwamba. We are supposed to live on earth the way Jesus wants us to live. Maunga jazmena manena zikhala motel. So when we talk about satanism, ufiti uchiganamba, usatana ndi umene uchitika ku Supreme Court, ndi umene uchitika ku High Court, majaji okubawa, zimene zikuchitika ku makoti, anthu ngati akulephera ana ake a Mulungu, akulephera kupeza chilungamo. Umene ndi usakwiwo, umene ndi ufitiwo, umene ndi uchitsiru, umenewo ndi ucriminal kapena uchigawenga. Andi ngati anthu muli pa ize, ngati simuli okwiya, ngati nanso mungoziyang'ana mukukhala nawo mukusanduka part of the kingdom of the devil, mukusanduka part of the kingdom ya satanism, mukusanduka part of the kingdom ya usatana imene ana amasiye azimaye also kapena the weakest sanga ndiye chilungamo, and we are just watching Malawi izinthu sizikuyenda chilungamo chatani anthu aja system ija anailoka. No, we are meant to become
God is a God of justice. And we are meant to become bringers, the soldiers. When Jesus says, he who amanena kuti tengani mtanda wanu mundisade. What is message does not tell us jani? Amanena kuti whoever wants tatengani mtanda wanu mundisade. It's us coming out and addressing. You see all these lawyers. Akuona zinthu zikuchitika tikayankhula amwene akufinya nifinya. But you go to church every Sunday, every Saturday, SD kumeneko Sabbath mayamba kunde busy 5 o'clock yawana singagwire ntchito Saturday lonse maloya timaziwa maloya utero deal with the issues. God wants you to bring his kingdom. Let akamana kuti ufumu wanu udze, mulole ufumu wa Mulungu udze. Ufumu wa Mulungu umayamba pasi pompano ndimene tikukhalirana anthu. Ndimafuna kukamba tambasula za understanding za Mulungu, za mawu a Mulungu, za chipembedzo. Chifukwa timaoneka kuti ndife anthu amene timatengeka ndi za chipembedzo. Koma tikutengeka ndi za chipembedzo munjira yolakwika. Sitikutengeka za chipembedzo munjira yolondola. The church should arise. The church should arise. Because the church is part of the problem. Mumakhala ma complacent. Ndino amene mukuthandizira ufumu wa Satana kuti uziyenda bwino. Which is why Jesus, when he came on earth, he caused chaos in that church. And that's what we need right now. Panopa tikufunika kuti mwina tingolowa machichi kuti tingophwasula machichi ena kungowaseka kuti izizi za uchitsiru. Izi za usakwi za usatana izi. Sizi za Mulungu. Musanyozese zina la Mulungu. Kuli majaji, so apapaso ndikani kuti ma Supreme Court judges amene sapanga za corruption amene ali abwino. Ma High Court judges amene sapanga za corruption amene ali abwino. Kaya ku magistrate mulipo ambiri kuposa amene amapanga zoyipawa. Komano enu abwino mukulola bwanji oyipawa kuti azipanga dominate. That I never understand. People will explain for you. They have tried to explain to me, no, this is why Chan. No. Majaji amene mumapanga zolongo soka, you have to rise up. You have to rise up because you are thandizira kuti zinthu zikhala amene mukakhala chete. Science yanu ikuthandizira. Mene timayamba mina 2024, mene zinali pa peak. Tinakamba za salimazi. Zimazaoneka ngati kuti, people would say, ati anthu akuda mabisala pa zinthu zanziko in the name of professionalism. Exactly. Unakamba so point mene have pena pake nakuona. Like kuti people pretend to be about professionalism. There's no professionalism in what you do when in your science. In fact, there is a lot of enabling. We provide enabling environment for professionalism in our science. In the legal profession is worse. And Hama Finyana, women have been taken advantage of, sexually exploited, and people have remained quiet. And people have kept and spoke kumbali. Kuyambira nthawi yaji na Kuze Kapeta. Is it Kuze Kapeta Senior Council? Even before then, but I'm talking of the time that when I was, a law student. We had these issues, all these stories. Maloya, ana kapempa funding ya chan mamenya mpira wina funding ya amabayeka Kuze Kapeta. Amagwiridwa ana, amagonedwa ana. Kandala kamatenda kuchita kuone kuti kamatenda kaloya kamatenda kodwadwa. These things did not stop with Kuze. These things have continued. In the law profession, in the law school, we have heard of girls that have been taken advantage of. We just hear. Yes, we can say, no, it's because we haven't given an opportunity, a space for the victims to come out. Epstein files. We have worse files in our universities than the Epstein files. By lecturers raping kids, and the saddest thing, the most painful thing for me, when I was a lecturer at the University of Malawi, the 2 years that I was allowed to be a lecturer, 2.5 years I think, I saw Gudi Azmai,
kapena kuti maziphunzitsa achikazi ndi amene amakhala otetezera kuti azibambaji asaululidwe, azibambaji asagwidwe. I'm not diverting. I'm discussing kakacha kamene timaona zolakwika zikuchitika, because kakacha kamene kakasikuti zingochitika kuti tikuyiwa pa khoti fana maina matachi kamangira iwo watukira kutiko kamangira iwo ni mantima banji. No one speaks against the judiciary. Why is it that no one wants to challenge the judiciary in their wrong things? Why is it hard for people to stand up? And I don't understand. And in the end, ndapenga ndineno sopano. In the end, openga ndineno sopano. The world is a funny place, you know. Like it's a funny place, but enough. Sitima sontika ndizo nzopanda ntchito. In fact, ndimafuna kunena pankhani imene yonena kuti ine ndinophunzira bwino. I'm well educated to the point that I understand that, in fact, having mental illness, having a mental disability, having a mental impairment, or going through a mental episode is not a shameful thing. It's something that we should embrace. And when people say, wapenga minoja, I look at them, okay, ndapenga ndiye. Because the fact that, especially lawyers, like lawyers have got no source of things. He's lunatic. I think he's going through an episode. It's like, I'm worried about Alexius. People call to inbox says, hey, I'm worried about this kid. He's very brilliant, and he has potential, but I'm worried about him. Get out of here. You're worried about that's what you're worried about. What is, so if just in case, sina Cynthia, Amanda, Ajiko, my judge was a many Alindumbo, Tina Ombo no Quanina. Dina Ombo no Quanina. And family, my institutions of still fear, SCB, Malawi law study, Indima Ombo no Quanina. But all these people chicken out. They're chicken out. They are, I don't understand. Single Zwaldin Danin, the manga described good yan. Safuna, Kudus as many as Kudis into Zukonzeke. They have been part of the problem. These systems, like Malawi law society, men to my child Malawi law society, could judiciary could ena obanga could kabungo yao kamene maina zibanga discipline majan ma ethics and jan komaso judicial service commission. So says zasanduka momodi zitani ndi zinyasizi zasanduka enabler waja wanyasizi, and then they become protectors and the hunters. They hunt ali samina ufuna kudi out ruse zinyasizi ndipo atese zimayamba nokugamba na ndamene. So it's how ironic we have turned. So nimagamba kunena kuti kuphunzira kwanga ndiko kokwanira to the point kunena kuti munthu akayenena kunena kuti ndapenga nimafika kunena kuti okay, let's assume kuti ndapenga. Kupenga kutengera malamulo tikaona United Nations Convention on the Rights of Persons with Disabilities, the UNCRPD, munthu akakhala kuti has a mental disability, mental impairment, or mental illness, it doesn't remove, they don't cease to be human being, so they can act, they can think, and they can make decisions, and they're allowed to make decisions. There are all sorts of protections for people with mental, mental disability, mental illness. So let's assume ndapenga. Kulengira constitution ya Malawi, mwina unimvera bega. Muyangani zimene ndazizona, chemwe ndapenga ineyo ndafomeza. Kumano muyangani zimene ndazizona kapena nzaboza. Then you should act on that, because the law allows me to speak, whether I'm insane or whether I'm mental illness, whether I'm mentally, I haven't been put on a spectrum where my mental illness is a challenge. Even when my mental illness is challenging, that I need maybe drugs, or I need to be given a certain therapeutic, and all that. The law allows me to be heard, and the law demands you to hear me. That's the law. Ambira constitution,
kuyambira disability act yomwe tapanga pompano and tasaina pompano mental health act pompano tapanga advocacy and all that. Ndikufuna kuti ndikutambasulireni ndikuyikireni pambala mbanda mmene zinthu zilili mdziko lathu ndipo mmene malamulo amatitetezera koma zonsezi zimapangidwa ignore kuti ufumu wa anthu amene akubera Malawi amene akutibera chilungamo uzipitirirabe and anthu ochepa koma tonse amene tikuvulazidwa tonse amene tikukumana ndi zokhoma chifukwa choti system sikuyenda mokomera anthu onse we fold our hands, we watch. No one is going to come anywhere. There's not going to be a Messiah. Don't say it when I did Dziko. Koti kujaidi. Zimene unena zizona kuti pompano tipanga plan. Chifukwa kuona unena kuti anthu impunity yawe. Agonda nkhutu. So pompano tipanga plan. Kukoti kuja. Makoti wose. Kunzuzu, kulilongwe. Tupanga mademo. Nationwide, we're closing all the courts. Soon, you get my program move, but we are closing all the courts. And you find to even DBB, Sugri Mafuna with Makota, Sipfuna with Makota Gonzelu, MCB, Sudi Mafuna with Makota Gonzelu, Vana Kada Mafuna, was other Tanzania, with voice to Zmeda and other Zuka Karigal. Malalo Sifuna with Makota Gonzelu, as I'm amazing. I'm telling you from the, these guys don't want the courts to be fixed. So, if I am allowed to enter Dziko and the Dibanga organize, we are going to work excellently and take a makota menu until Ajikoba, Achoke Meneguja, and Zigamanda Achoke Onse, Obanga Zonyasa Achoke. The third revolution is in motion and you will not stop it. Pitizano mane na uneaudi ndifya misala ndinawa misala obenga pitizano andi tiona kumene mutathele andi tiona kuti chitsiru ndi ndani pakati pa Malawi ndi inu amene mukubera Malawi tiona kuti ozerezeka ndi ndani pakati pa Malawi amene ali osauka amene akufuna chilungamo makoti sakuchipeza ndi inu amene mukuzikundikira china chilichonse ndipo mufuna kuti anthu asachoke mu ng'anjo zanu mu ukapolo umene mwaopangira anthu fatu anthu ali mu ukapolo. People are ali muzinga zodabwisa zopya mvula ikangogwa pang'ono dontha anthu kulephera pepala lini anthu amasuwa pepala drama zogulira pepala kuti ayike pamwamba pa nyumba yawo kuti asanyowe. Can you imagine iwe kugona nyumba nkumanyowa? Can you imagine? Kukhala nyumba muja kuti ugone usiku. Kukanika kugona. Mvula ikayamba muja ndikuyimirira. Ufa uja ndikuubisa maubisa ufa. Zimene anthu akupanga. So tingouza naonena kunena kuti in the next coming days we are going to give a schedule yokatseka koti la ku Blantyre principle imene katseka koti la kujani la ku and Izizi. This is easy to do. Chifukwa chonazo kuti aliyense mwa ife moyo mwathu ngati Malawi takumana ndi nkhanza za makoti. We have faced these issues. Ngati simu kusamala anthu aluza moyo, anthu aluza katundu awo, makamaka makoti. Makamaka kumani chimene chili chikundilemera kwambiri ndichonena zoti anthu amene amapeza kuti aomberedwa ndi apolisi, anthu amene amapeza amakhala anthu onena kuti palibe amene azakumbukire. So I've been trying since 2024 to avoid telling people let's go on the street, because there were a lot of groups that came up and said kamangira tango tuzani programu tipite pa street. But since I was in UMSU, since I was in University of Malawi Student Leadership, you can go back and ask the chancellor then, the vice chancellor then, you can ask Koko Madan Malunga. I've been a person who believes in proactive leadership. Proactive leadership prevents us from being reactive, and because reactive leadership causes a lot of chaos.
So my point is, now can you demo and Hanama Bimpa 2 years ago, but we are saying no, don't do demonstrations. We want to get these things done. But then demonstrations become the last resort, and that's what's gonna happen. Mademoa, as achitiga, ngati. But I salidu how you know mutoke kumene go. For panopa process, a president sa kupanga, zina kwenda kupanga. Amalayo society akupanga ukambembele wao. By now, information may ndaitubusa about nyasi zamanda Ken Manda Malawi. Malawi study was supposed to run with it to say this, and because they can't run with it because they were hiding that information. Ibisa information nyasi zijamazibisa. Do you know when the information ime jayo ine okay then the goes and insist Malawi. The goes and insist kunena ati ola kunena kuti mwapenga koma mukunena chilungamo. I mean, it's meant when this isn't bank a shake, you know. I'm well educated. I'm so educated that I understand kuti kupenga see in and I'm using kupenga in the sense. Sichin to chodu sichitana cho manyazi, you know. Kukhala ndi mental illness, kukhala ndi mental disability or mental impairment, ndi chimodzimodzi ndi matenda. Ngati mene ali matenda aezi, ngati mene ali matenda amalungo, ngati ali matenda a TB, nemuganize kuti matenda amene ndatchulawa ndi matenda amubongo amene ali opsa kwambiri ndatiwo. You know, so you need to end the symptom kuganizira pankhani ya matenda mental amubongo amaganizide kuti sioti muzikhala tizikhala stigma kumene zizanawo manyazi ngati mene anthu amafuna tizikhalira and zimene zimachitika mwina maiko osauka koma maiko olemera ngati kumene ena Africa ayendapo sakhala ndi stigma yotero. They care for people with mental illness. They listen to people with mental disability. They provide for them. They don't just look at them or kuwapanga punish kapena kuwamanga ngati meti mapangira ife muzoterozo. The third revolution tunena kuti nyasi za kujudiciary pano pasiri kuswasa kuti chita sopanga describe koma ningopanga noni kunena kuti in the next coming days I'll be revealing more data on the judiciary, more data on chikopa, more I'll just choose one person or mina awide what tengana na amene koma that will be for purposes of kuti antajasanami unali bali information okwanira ifa information amakhala inayo amaibisa. They hide the information. Maumboni amakhabo, ma systems amakhala ndi maumboni. Ku police kuli maumboni. Ku financial intelligence agency FIA kuli maumboni. Ku SB kuli maumboni okhuza majaji amene ali maloya amene wawo koma amazikhalira. Chifukwa amakhala ndi anthu pena pali pose. That's why even panopa kubwera ineyo ku mlandu wanga pa 5 March sindili certain. Chifukwa chinazo kuti system amakhala kuti they are connected and they've been ruling me. They've been trying to invite me. Everybody ngati ubwere on the ground mukaona anthu tolipidwa tomwe timayankhula ma press briefing tina timanya pa ground zimalimbika wedi ya pa ground ma social media platforms and my lawyer umayankhula fauli behind the screen because they are frustrated panoba kukanika kuti andipesa bwanji. So they want me to be in their hands. I will only come shooting. I'm afraid sindikuopa kubwera Malawi. That's my country. Dziko langa koma ndibwera ndikakhala ndi sure ndikangona nena kuti mbola singapange zopusa ngati zimenezo fanthu andizisiru. They're stupid. They'll stop at nothing. For panopa pene zafika ndikuti angoti tonse tiruze or else angoti tithane nduyu tikathana nduyu and tonse atani. Actually that's what they were trying to do. They've been trying to be done with me because they see kuti tikangotana ndikamangira no one else will be coming because timaziwa corruption is mateo. Corruption is ruthless because I'm when amakhala in my lectures yes corruption is ruthless. They finish you off ine bwanji sana nimalize sangani malize kana. You give credit to these people too much. You give too much credit to these people. They are stupid. They're scared people. They are people with so much fear because they are doing wrong things. And I mean, I'm a kind of
koma mmapasa mphamvu ndikumalemekeza aina Frank Mbeta ife takhala nawo akupanga zawo zachisawa timaziwa amene amapangira behave, you know, anthu osewa amene tikuatchulawa achina chikopa, we have interacted with them, tikuwaziwa amene amakhalira, they are very scared at anything, ndipo amayesesa kuti aonese pati yawo imene inu mazozo zili pamaso. Why are we scared of evil people? You know, why are we scared of akambirembera amenewo? Ndakamba kwambiri za makhoti. Ndibwere kwa maloya. Tadusa list akuti koma ukopa. You know, anwena ndopusa kuti kumaso mitu yawo ndiyouma kuti olota agukodera jotani sampetsa zinthu. Mitu mmondo munazaza mamina so much kuti even kuwapopa singakwanisi. Pamakhala kusiyana ndi pakati pakuopa ndi being cautious, being careful. Okay? Being brave doesn't mean you should be stupid. And this is what even Jesus taught us when he goes for the 40 days, which is the period we are in. Satana akumuyesa ndipo akumtenga mkamkweza pamwamba pachani pa building. Ndikumuza onera iwe. Mese ndio mwana wangu tadumpha mungaza tumanjero ake ndipo azakuwankha. Ndipo sazalola kuti even kaphazi okachala kapaphazi yawo kavulaya. Ambuye sanati usayese ambuye mulungu wako. You know, you shouldn't. Being brave doesn't necessarily mean you don't get pain. You just check up a question. I'm brave. No. So Palibe was over. It's just like there's no even need to explain. You know, for Muthodi, I need to know Murago Gina Chido. You know, Muthodi out and one's I'm a Ganiza. You don't have to be brilliant. You know, that's Ganiza Bangono. Average. You know, average. So Ngakai do Udaba with Fajani. Kamangira Ubanga. I would think. Caution. I have to be cautious, you know. I have to be cautious. Tinabanga release report. Imene machela chambers report. Report imene hii inaonesa mene maloya amapangira chiwembu chilungamo. Mene amachigwirira chilungamo kujani kuliyongwe. Kuna chuda mene ko mu report imene ajina Emmanuel Teo. When you are Emmanuel Teo society, I'm a thinking of that chilungamo, you know. Kuma ripoti inaonesa nina kuti mkului amabanga zosa longosoka ndi andanya Amanda again Amanda munachulira ndito a gift na nkoni amene panoba mukaona ndo yankhulira achakwera ndi munthu onaka campaign muja andi ndevu zake za imvi sisi yake ya imvi umaona ngati munthu wa serious koma nditu chigawenga nditu chimuntu chakuba and gift yanimi yandu yambiri gift na nkuni. Of course good gift kadundu so nayeso mbavaso kachinyamata kamuntu kachinyamata kuma kambava ngatawo kukuba what am I driving at? Antamina umbonu mene waturuka kuma they're walking freely, you know, they're actually maybe making fun of the situation even. Komano akangokhala muntu osauka simene kumaibira simene mmamugendera simene mmampangira mukumbukira nzimayi uja amene anamenya mwana anaganizira kuti ankamzuza mpajama sumachita kuyiwa panali pokopoko nzimayi amene anampeza mwana ompeza ankakhani mwana ompeza I think kumachinjiri anapeza kuti amandani amamuzuza mwana uja mpaka na pamene anapeza kuti amangidwa amayi aja anthu amene kuti amusapase belo iye amayi amenewo nazo ino munthu anesandi ofuna khandi belo khandi yonena kuti nkhani yoyendisele mpana amayi tione kunkulu where is that issue kuti nkhani mejeli pati ndiye mukumbukira bwino nkhani mejayo idachitika anthu anawukira mupasa belo 2 weeks later munthu wachuma anazamangidwa anthu paseni belo Malawi. Anyway, niwakamba za maloya amene atuluka mukaundula achina wapona kita ndi anthu onena kuti mpaka na pano pabe akamayenda mu street lero ndala Friday ino
basi azipita mowa basi agulira anthu mowa anthu kwazungulira kumaupa anthu basi kumapembeza kumanyambita mapazi aina Edgar Kachere mbava za like yuli anthu akhala kupanga rent and aina Edgar Kachere nantona kuti they ruthless kuba kwake sudamaba kuti pamene pali zambiri kuti achingoba kufa pali zambiri ulatapeza po 1 kwacha amambera munthu amene ndi 1 kwacha iwo tali ndi 2 billion koma ampeza munthu ndi 1 kwacha amambera abe munthu ngati ampeza munthu kuti andikuthekera kuti amambera they are that ruthless ndi anthu kuti ndi anthu oyipa they anasanduka basi andi chiwanda china chake kuti mwina muchilankho chomva mwa koma si tisanamana mzezi ziwanda ite iye ndi chiwandacho suri muli china iye ndi chiwandacho anthu amene amakhala choncho mtundu wa anthu amene umboni watuka poyera Malawi Law Society is not pushing any process ya disciplinary committee usakunamize nabo they are not pushing because they have been part of hiding so anthu amene ali ndi ma positions of influence amakhala kuti akuziwana madede awo so amangoza yana kuti ndi zimzanu so nkhani zimangozizira ifeyo tiyuza njira zathu zimene anthu amene wawa they will be accountable even if Malawi Law Society sikufuna kuwapanga anthu kuwatenga account because there is a clear report and you see the media the media Nation, MBC, Daily Times, Achanchani, Zodiac, they remain quiet because they are part of the system and they are mozi. They amango lemba ma stories amene ali they can manage. Koma zizoni odi Izizi this that out of hand they can't manage. They are preventing from being published. They are not publishing. They don't know. Chikabanda kukhala ndi platform ngati Facebook imene anthu mukumafika apo kumva direct zonse bwino maumbo nonse kuonesani timakuonesani kalata iyi tinakuonesani kalata imene analemba afia yeah iyi ndiya imene analemba Chief Justice kwa yankha afia chizindikiro chawo ndimechita apa analembera a Chief Justice pa 24 April 2024 kuwauza zomwe zauchigananga zimene amanda anapanga a Chief Justice anakhala osayankha kena kalikonse pa 26 April ndikuti pamenepo 22 days later 3 weeks later Malawi Law Society analembera a Chief Justice muna analandira kalata kuchoka kwa Financial Intelligence Agency kunena za zimene amanda anapanga za uchigawenga bwanji a Chief Justice tu anazayankha mochedwa kwambiri kuzayankha mochedwa komanso kuzayankha zonyazisa zija chilongosola bwino njira zinazo zoti muyendese mpaka na panopa they have not acted the Chief Justice so maumboni alipo okwanira kulima mafayo pa desk baineyo pali mafayo ajikopa mpwi pali wali ndimakhala ndi nthawi yochepa yoti nditambasule zinthu komani sitili paphuma chifukwa maumbonena ndikuti tikuyenera tiasunge ajikopa timakamba kuti nkhani ya Finance Bank inali nkhani yawo ifaini pa desk bank kesi imene yanandipeza 2024 koma amene mandipeza kesi imene ya 2024 zokhuza achikopa it wasn't only that case imene nandipeza panali kesi ya Transglobe yomwe achikopa samapangaso zachisawawa zawo za katangale za upandu zimene samafuna sokutani kutapa ndalama kufuna kusokoneza zinthu ndi munthu wosokoneza basi ndi chigawenga nkhani ya Maxwell na Mata inali itatipezaso pa desk imene achikopa
analandira ndalama 34 million 25 million ndazi nzawo ndipo chigamulo chimene analemba naye Lafika Sambala komano amene anakaipanga file pa court anali Goba Chipeta achikopa chimene anapanga ndikungopanga edit basi ndikutulutsa chigamulo chichi koma ndalama adadyeratu. So mwachidwe pali mafailo ambirimbiri mawali kapena siku lina ndiphulisa bomba lina ake lokhuza achikopa nkhani imene pano amene akhala amangidwa kale abambo amene ajawa amene akufera mundende kukakhala mundende moyo wawo onse ine sindimakhulupirira za death penalty koma ndakhala ndimakhulupirira death penalty. Those are people to execute, but even for my worst enemy I don't support the death penalty, even for the worst enemy of the country. In fact achikopa saya enemy yanga mwina simamvesa ine ndi achikopa mwina sananda bwaso ndikuyankhula zimene zikumana nene kuti madui ana amene uja fa chikopa ine kumana nawo timachira abraza wenda abraza abraza amwene moyo ndopya koma njoka soweta njoka imene tayiweta ndipo yasanduka chinsato ndipo chamira I don't know, but ife ana Abraham tithana nazo zimene palibe nkhondo mesi ngathani nazo mu judiciary. Muli umve umeneyo muli go professionals now maloya muli umve umeneyo musemu umve umeneyo uchitika mu judiciary a Judicial Service Commission komanso ethics sanchani sabangapo kanthu amangoziyang'ana. In fact so mwina sameneso amayang'anira kapena kusogolera mabungu amene amayenera kubweretsa sanity mu judiciary amakhalaso patsogolo ngati amadisi adingiswayo madisi ndi amene amayang'anira kuti anthu azikhala bwanji ku judiciary nkhani ya ethics, which is ironic because iwo munthu judge opanga katabira judge wokuba waba kunzuzu wazuza mioyo ya anthu wazuza anthu ambirimbiri akhala bwanji oyang'anira chikhalidwe cha majaji mene majaji. So that's what it is. The system has been captured by the West amongst us. The criminals amongst us are now the ones that are leading these systems. Kukabila ku judicial ku Malawi law society now, ku Malawi lawless society, you see systematically the serious people that are supposed to be disciplined sub disciplinary. So they have captured the system in that you akina wapona gida akakudanda ulida for years, but they have never disciplined, not even 6 months, not even they control the disciplinary processes. Pano bande palwa jina mbolo kuti wina lesa ngompasa chilango kuti iwe Peter pasi tikuchosa akangopanga recommendation imene akakaudi the owner batone general itenga so so palima layers ambirimbiri Bible kamena kusokoneza kuti nkhani chaisaende munthu yakapama rola chakapama imayambira pamene pa complaint akapanga complaint kumalawi society kuti anthu amayakha mwina aisa kupanga influence the CEO ndi president zikakanika pamene paja kuti disciplinary kuja ayang'ana kuti kuli ndani aisa kupanga kumwechi zikakanika pamene paja akachusa recommendation yobira kwa attorney general ngati attorney general sala anzawo komanso ngati sangala pange bribe ndi kuti nkhani jema kafika jo pamene amafikano kukapanga za ku court. So pali layers ambirimbiri amene lawyers I saw when you look Malawi society see kutusa list. I would want to demand public Malawi society should make public the list of lawyers that have been disciplined for the last 10 years. Mkhani zake chimene analowera result yake and where we are. And this is totally fail antu tindufu okhala ndi information imene over the last 15 years I do say list ya mene agree nchilo yawo ngati disciplinary kuti tinaita kamangira anaba 10,000 kwa client tinawo zata abwezi 10,000 ndi kuwapanga oni kuti mukazapanga sutu pakaya tinatenga abambo chintoji anaba 50,000 tinawuza kuti 50,000 abweze kumaso akhali 6 months asakupanga practice law. We need to see all those things kuti zinachitikati kena kunachitika injunction kunachitika zoterozo. We need that. Why is this important? Ndinjira kwa meeting abange break
how systematically, as we speak, Malawi law society kulibeko a disciplinary process, proper so-called, yomwe ili equal, or treating equally, treating people equally. In the process, you know, it chooses. Kuli udimpa ngapanishi, kungotenga ngati sacrificial lamb, blah blah. For different types of times, the process is driven by different motivations, and the enablers of the system, but also the implementers of that process, the people that are managing, who comes, who gets what, also change depending on the interest of the time. So kuli chaos, yonena kuti disciplinary process it also needs to be disciplined. So that's why the danger comes kuti disciplinary committee, kamena disciplinary process ikakhasu kuti nayo so ikusoeka disciplinary. Ikusoeka so kuti nayo so ndikuti zimakhaji na mbolonje. So pali maloya angapo amene atawunika mboni atawuona nata watu wena tachosa asakhaliso maloya. Kuma kalabe maloya panopa, maloya makoti chifukwa cha injunction. So injunction is happening not out of justice all the times. Many times it's also because of the capacity of these lawyers to collude. So kuli the syndicate, kuti kateo yet, kuli ma judges that are connive and the Amazwana, the club is a club and they support each other. Kuli ma club, kuli club ya lawyers, Mbava and Amazwana, kukachita smoke, amakha, they are there for each other. You know, if you're my lawyer, many did that straight. My judge, many did that straight. Can't we make this unit as well, where we are fighting to rise up and fight? Tizika to shame them, bring out the information, waste an information. You must use to know the Izizi. Lemba judgment. Maka busy with kamba zama lawyer. My judgment instead of makamba zama judge and zana mena kupanga zinzununga. Aku yipi sambili ya judicial maso. Amena kusagaza chikhulupiriro chimene anthu amene akhala nacho kwa makhoti awo. Haloye, ife tili ndi sacred duty, you know, tili ndi sacred duty. Chifukwa role yathu in society is very important, such that ngati tikukhala mmene tikukhaliramu society yathu, we can make and break Malawi. We always have that power. And look, this is an opportunity. This is a privilege that God gave lawyers in any country. They can make and break the society. Because any system, you can operate with the law. And you need to have lawyers, blah, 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 blah. Kumapeto kwake, ndifuna ndipemphe President wa Malawi, Professor Arthur Peter Mutharika. And fair enough, when we come to ask you something, we're not asking you for ourselves. We're asking you for Antovutika Malawi. And zinthu ziziso tikamapempha ngakhale tikapemphera Antovutika. Mukachita president, mupambana ndinu nomweso. Mupambana ndinu nomweso. Anthu omweso amene akuti nena ife akufuna kuti finya afi amene chamusamvere. They'll be the ones to use these victories that we have given you or we have contributed to. And give you all the glory to say, ABM this, ABM that. You know, they will turn around. They are not loyal. These people, and the Budelikas, they are not loyal. You know, they are not loyal. They're not principle. They don't stand on principle. The fact that chocolate go gwan, hanamba mudan kumutira show, munina zambi, and you know, Zana Lomwe, muddy. President in the way, woman in the way, Manina would. That's what it is. So, Mr. President, I just say now I'm better. For many reasons, including issue ya MRA, Mulando Menlo Gomas, even his involvement in Kania Amelis Hotel. It's already enough for you to fire him. I just say I'm better. It's nothing personal. It's on principle. I just saying Adam Blas. I just saying Kaigini Budali a Gangata. I just saying again. So now I will Mandu Ken Manda. So Mandu Angada is very, very critical with this movement, with this how this thing moves, how this war has been moving.
amanda amene ankatenga injunction imene jayo kapena ankayamba mlandu umene jasita amafuna apange mlandu koma amafuna ndipange stop from speaking, having an interview or my interview being aired on Zodiac. So that's why they took, but the injunction you want to think, seeing a cover preventing Zodiac from airing out that interview can never survive the air. Nabanga the Philip business, and I think Philip business it's a high time we do another interview. But the woman 2 years ago, the Mudanga Banjan, and the friend of Fusen, and them Mudus, when the bunch, Banjanj Baja, Kodima, steam, Sagusa, a Philip business. It's a high time when we have the interview. Sorry, and in particular, Diane Haudijan will please too. Hey, an action team. When people feel so much power, no one that challenges them. And then when somebody challenges them, it kills them. It's not pretty one billion. Another they got sick because we challenge them. We say, no, but able to fuck up. We are within our rights, and this Panga justifies me. So Nanina Zasalima Sugar Company, Menezina and Bida, and all that. More than a Judicial Service Commission. I could only as into end of dancing. When we got Choledo, going and so also nigga will the process when the banji, no accountability, and my journalist is some and that's for. Now go case it we end up way 1 day. Kind of wish 1 days in private and days of Banga, 5 days and double option, 1 bit and days and the Gawenga, and days and that's the poo poo. President Banga Mlando Dia, kind of somewhere of Blanta. My principles are alone there. In Mubanga is banji. Genesis zi mene epe mwana loa mugaona nkhani mene achitika ku parliament yokuza filling station imakunza gangada imene again manda ndi maloya ya Ndikamati kajeri amafuna kumpanga defraud muntu, it was through company yaji na gangada ndi gangada. So many other one they feel powerful because my gangsters announce timalize no kamange. That's when you can either na ambassador. Kuma sama zizo kulifika asungira mipeni yodani. So they feel powerful. So when this cobweb of Ken Manda, Gangat, aina wapona kita, aina garbage beta, ndi ena onses gawenga so says, including and how many maloya ena gamina maonenga jani, ngati kuti ndi angwiro. Kakuti sabanga za corruption kumanda anthu okubandi wonda fit anthu amene wawo nachula kale sindachula sindifuna kupanga waste time with them anthu oyipa kwambiri fama panga pretend aina wapona cha timaziwa achina lusungu gondo timaziwa chanchani they had this gate it's not good but they don't pretend about it. They are not pretending about it. They try of course to pretend but they are not good at it anyway. Kubano zigawenga zomwe zimakhala njoka loses zopsha kwambiri. Chomwe mungaziwe nchonena kuti agangata Ken Manda anauza unena kuti chani? Unena kuti apani nthawi yoti tithane ndikamangira. Nthawi yathu yakwana. Fana uja tamusekera kwambiri anofuna ndipange ngati example. Koma sakuziwa kuti I'm their end. They can finish me when they know they are finishing themselves. Una njoka ikuzimeza. That's what and again Manda Ubanga. They're swallowing themselves. And that's why impunity. When I say legal professionals shameless impunity, how similarly role things are banned with Ken Manda abweraso at the court. On what basis? And the council abwana high court to criminal division and criminal division, but nobody it's at the heart because they are to about Ndahama. Boma labida akuyamba kumangidwa or akumangidwa, which means Ndahama is going to exchange hands, and who is at the head where the division where money is exchanging hands. So the Chief Justice Ndikamati apitirabe zomwe amapanga style mwa amapanga kuti munthu akafufuzidwa amamutenga ngomukweza anamukweza kukombisa komesho kumakana na komesho court ku Blanta tawi manage pano amukwezaso titamfufuza tampezera zinyasi zoti no punishment
nothing zero da akumwika kukhala panga uyang'anira criminal division yako. And that's why you ask me, Malawi society why do you think Malawi society hasn't said anything? They know what's going on, but they are toothless because they are enablers of the evil, of the injustice. They are enablers of these criminals. I want to conclude by bringing out Izizi zalegedwa nthawi yaitali. Izizi zimene kutestedwa 10 years ago. So panopa sitingatope pamene tafika panopa sitingatope kunena kuti talimba panopa ndiponena kuti tikuina kuti pange china chonse chothekera ka kumwe kukhesa magazi athu tikhesa magazi athu koma judiciary chatichapa. We clean it. Whether we have to clean the judiciary with our blood, we're going to do that. Watch out for the next course of action, for your impunity, for your open defiance to the will of the people. The will of the people is to have a just judiciary, a just legal profession, a professional legal profession. Because right now, the professional in the legal profession is missing. We have lost professionalism in the legal profession. There is no, where is the professional in the legal profession? That's the question we are asking. And so the people are tired. They are taking matters to their own hands. Again, if you think this is bluffing, watch out. If this is bluffing, I wish, Mr. President, you can do your job to avoid such a way on the street, because this organizer, it's not a good look, Bwana. It's not a good look. You know, it's only with a pen. Why do you need us? We don't want your time in your APM. You know, you're a democratic president. You're very understanding. 2020, 2019, because you're following the law and you must study more. That's very important. And if you put on street, so we will not because in the full water, you will not go to the work. But we don't want to do that. Just do the things. Just fire people. Just bring the law, the proper law. Just empower Parliamentary Legal Affairs Committee and the Nankuni. Give Nankuni should resign from a Legal Affairs Committee. Sangakai David Pamene Pali report, damning report about what he was doing. Everyone, I mean, I'm going to mention them. Jangarandi position, body, they have to step down. You know, we should, even if we are not a law-abiding nation, we should at least pretend to be one by doing some things right. Malawi, osasirana zintuzi. Leadership, my leadership is good mind. Tindima komile leaders. Panowa muyambire kupanga jani kukumana, and we're going to organize through you ikhala independent sudi ndrama zichokera kwina wake mupanga source ndrama kukomile kwanuko and zinthu zina zosafunika ndrama. You just need to be present there and kungoyamba kuimba nyimbo basi hachoke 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 hachoke. Do you need money kuti muimbe choncho makomile leaders? You don't need that. So we organize kuti mbage hoye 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 ha judiciary hosa mazipopa pangono katemo kaenda pasala katemo kaenda pangono katemo kaenda pasala pangono katemo kaenda pasala katemo kaenda pangono katemo kaenda pasala kuti muimbe kunena kuti apolisi ndabale yatu zakamuzu banda zinthu zonse zakamuzu banda uniform yakamuzu banda jombo yakamuzu banda chipewa chakamuzu banda bele zonse zimene zakamuzu banda. Nyimbo zamademo tiphunzisana pompano ndipo makomile leaders muzitenga nyimbo pa Facebook tizichita kunena kuthaya kuti tipanga mapla. We organize ma t-shirt abwera
and ndalama mulungu provide money. Ati ndalama tunena kuti notice tipitise kwa DC. We know how to do that, and we have a lot of people that want the country to change. Anthu amene tikufuna kuti dziko lathu lisinthe ndi ambiri kusiyana ndi anthu amene akufuna kunena kuti zinthu zipitirire kuonongeka. Ndife ambiri amene tikufuna kuti chilungamo chiziyenda ngati madzi kuposa anthu amene akufuna kunena kuti azingodya iwo basi, zinthu zingowakomera iwo. Malawi ndife anthu ambiri kuposa maloya. Maloya ndi ochepa kwambiri. Kumalawi ndife anthu ambiri amalawi wamba anthu wamba amene tikufuna chilungamo ndi ochuluka kuposa ma judicial officers. So if we say kunena kuti we are going to take things in our own hands, ndipo Chief Justice tatusa okati aduduluza ma office mene a deputy yawo ma judge onse okuba tikududuluzana. Ignore our call at your own peril. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Lord Almighty Father, we thank you for the gift of anger. We pray that you make us angry enough to act and search for justice. May you make everyone angry to the extent where we rise, where we can't even sit down, where we can't even eat, even we can't enjoy our sleep, so that until we fix our systems to benefit the weakest among us, to be a system that is just, may we be sleepless, may we be restless until we do something about justice, until we fight for our nation, until we save Malawi for the betterment of all. We pray for our president. May you give him good life, good health. May you protect our leaders. May you awaken the nation to fight for justice. We pray all this through Christ our Lord, who lives and reigns with you, one God, forever and ever. Amen. So, kuyankhula kwathu sinachikusengakanidiwa takhala more action-oriented approach, and I think that's how we're going to be proceeding going forward, because we are seeing kuti I don't know kuti President Peter Mutharika ali busy ndi chani, koma akuonera kuti palibe chilichonse chimene chikuchitika. So I think if according to section 12, the power is many amalamulira APM ndandani imene aliyesa amene ali public office ndizobwereka ndi zathu, ndetena kuti tingoonesa kunena kuti titeze mphamvu zathuzo. Ndifai tunena kuti in the next weeks to come tiuzana kuti next action point ndi chani, pamene anthu akupanga akuti pasa middle finger, akuti ndemutani kind of attitude, ndiye tifunika kuti aonese kuti titani. Tipempha zonsezi kudzera mwa Yesu Khristu Ambuye athu, amene amakhala ndi nguvu nthawi zonse, ndipo atipase nguvu zimenezi kuti tithe kusinthira miyoyo yathu komanso miyoyo ya anzathu. Mwakoma nonse.